kunakngin saan Tana irwa makayat anay sangsangayan Ayat ang kinali kagumak Na ipaay mo puno ang pagkaragsakan Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruay nga inangota Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipatpateken puno adungdungen ka Uray paino imanayo ka Pimanaw ka adi nagpakadam Magudas manday tuy biyak ka Agmay sa katuy puso Uray awan ka malaglagip ka Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruay nga inangauta Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay agyaten ka Ipatpateken puno adungdungen ka Uray paino imanayo
ka sinugatan. Pinilit ko ang inliwliwan sa emdi ko'y kaunda, et inawa kuwasaan ka para kaniya. Puno anarika idi manglipa no ba'y pilit ko na iwaksi lagi mo ang sumli. Dagidiin pa lang amo nga
libat. Para kalagitay, marigatan nga mang libat. Iti napalabas. Dimteng manen iti sardam ururaye ti sasangpet mo. Kaanong nga ta ubiyag ko mailiwakon bara niyagek mo. Nadagsininnak marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agurayak biyak ko, agurayak isasangpet mo. Malading itan unay to'y puso. Kapag kaawan mo't sibay ko, agurayak biyak ko, agurayak isasangpet mo. Maasyan ka kadi kaniya, binabiinga agsangsang ita. Ang na yan, song by Miss Paula Lee. Ikot pa rin, itong ka na music lover ko. Dimteng manen iti sardam ururaye ti sasangpet mo.
Napudno nga yatin paay mo kaniya nalawa ataw inta nagbaetan saan nga isutlap peda sa ngalen taniaya sapay ta dumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikari asiksikan tulae ay ayaten inggan tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay Ate Berna, Ate Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcata Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay ta dumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayo ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno si kalaeng biyagkan sa bali agmay may saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno ay ayaten ka ipatpate ka tinapudno. Sabay kumabiyag ko taimdenga unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayat anagtaod kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso kenrik na jak kaya amapukaw ka din na si kalaeng di inay ayat ko
idi ita ken tiyag na nayon si kabyag ko't magkaigapon nuapay naragsak ti lubong ko si kalaeng ti inay ayat ko si kalaeng usal dato'y biyak ko napateka dito'y puso when sika dinay ayat ko. Langit iti kaya rigak ken ka wen sika tinararapa ako napatek ka tuy puso kenrik na jak kaya numapukaw ka din na si kalaeng inay ayat ko idi ita ken tiag na nayon si kabyag ko't makaigapo nuapay naragsak ti lubong ko si kalaeng ti inay ayat ko si kalaeng usal dato'y biyak ko napatek ka dito'y puso when sika tinay ayat ko napatek ka dito'y puso when sikat inay ayat ko when sikat inay ayat ko. Dagiti ladawam dagiti karim asyak tulae uray sa dinuman iti ayan mo sikat linaon tuy puso ken panunod ko tunggal naglabas sikat ipit-pitig daytoy puso ayan
Pinanawang nagtutuo, anya na nagsakit, anya kitin ang nagutot, inururay ka biyag ko, dinabayag ka nito. Ngemawan di kan makita nga agsublito'y arpat ko. Sinugat mo daytoy pusok nga agayat ken ka. Nang namnama naguruuray ken ka. Nauli lang ko'y ayata sinangala. Kaputin niya tayong dito'y tingna. At din sa Maria, kaayan-ayan anang kapuan, mangpasagi kaniya. Inulilam to'y puso, pinanawang nagtutuo, aniyan nagsakit, nyagitin ang nagutuo, inururay ka biyag ko, pinabayag ka nito. Ngimawan di kan makita nga agsublito'y arpat ko. Sinugat mo daytoy puso nga agayat ken ka. Nang